Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Kembali bersama Bunga Cinta. Dihiasi alam manusiawi dengan cinta sebagai rahmatnya, agar dapat hidup berkasih sayang laki-laki dengan perempuan, agar dapat mengembangkan keturunan demi penerus perjuangan. Begitulah Tuhan meletakkan nilai cinta dalam kesucian. Jadi janganlah kau menyalahgunakan sebagai pemuas nafsu setan. Dan juga janganlah cinta kau jadikan alat pembuat kerusakan. Asik. Asik. Lagi pilek nih hari. Jadi coba ya. Set, set. Bila datang rasa cinta, hati-hati dan waspada, jaga, pelihara, serta kuasailah. Sehingga sampai waktunya halal bagimu berdua. Bila biduk cinta tiba di titik nikah, hanya kesudah tunas-tunas bangsa berkukuran sebelum berkembang. korban dari nafsu birahi durjana yang mengatasnamakan cinta. Janganlah kau menodai cinta-cinta yang memang suci dan mulia. Syukurilah anugerah cinta, pelihara nilai cita-cita. Makasih.